magaling. Basta kick ko pag 10 seconds. Kaya da. Ganto ka solid aming gang. Hindi na dapat tanungin. Tunay na mga magaling. Lahat na sila sa amin itigil. Gusto kaming harapin. Mga hindi na sila nadalawin. Asang na namin sa game. Gusto pang umulit, hindi na kontento sa aming patikim. Ngayon sige, lasapin nyo ang hirap kung paano kayo mawayayain. Tigilan nyo ang magpanggap, piling magaling. Hindi na nagtanda, mayabang at panilang ang banta. Mga naaaning, hindi makaisa. Kick ko na yung basta ha. Bida-bida, hindi na Hello. puro mga kuda, sarap ibalibag. Sorry na lang. Mga magalaman. Walang dapat patunayan sa inyo. Pagdigmaan ng usapan ay nag-iibang anyo. Kahit gaano pa kadami, kukulangin pa kayo. Cartels lang ang malakas at tunay na may titulo. Pasag kayo sa cartel. Sauna lang yan, sauna lang. Kung makinig pre, wala mo ng matalok pre. Para maganda wave na pa naman. Tanungin. Tunay na mga magaling. Pasag kayo sa cartel. Ganito ka solid ang gang. Lala, patay tayo dyan, PMG. Patay tayo dyan. Tunay na mga Patay magaling. tayo dyan. Pasag kayo sa Nasa pansin na cartel. yung ano, yung kit na pa daw. Ganito ka solid ang gang. Patay tayo dyan. Hindi na dapat Matagal lang, MD na magpuporta lang. Okay, wait lang kuya. ng mga magaling. Kaya nakisindi pre. Kayo sa cartel. Hindi na ako mag-BL yung ano. Kaya Kasi yun yan, pre. Video. Pre, yellow. Pa dyan agad, pa dyan. Sino po, takpo pa dyan, pre, pa dyan. Try, enen. Try, enen po, salubangan, puro push. Tulak, pre, dami ng gunner, puro tulak po. Walang tira back. Yaban. Enen. Galing mid po, lapit sa mid, pre, push mid. Push nyo, walang tatambay sa enen. Push nyo, labas po mid. Pakatulak mid. Tara, balik. Enen, break. Enen po. Pagka ko generator pa yung magagay. Enen lang po. Wala clear. Enen lang po. Okay na. Tara, low hydro. Lower high. Boy, galing mid. Tapal, galing mid. Kunin nyo kanan, pre. Kanan. Right. Tapal. Meron pa C4. Balik konti. Tapal, C4 po. I-prate lang po. Tapal lang po. Walang push. Tapal lang tayo. Diyan lang pa. Dito lang po tayo sa side lang natin, pre. Side lang po natin. Tuloy. Kayo basag na. Kanan lang. Kiras yung P. Tsaka sa Aki. Right na lang. Right. Okay, base. Grabe yun, chat. Birthday ko. Birthday mo kay Jello? Dati pa. Okay, base tayo. Pabubase. Okay na, tol. Ramp M siyang pa. Yellow. Takbo agad pa dyan, pre, ah. Pa dyan, bilis, pa dyan, pre. Dala nyo, may susunod dyan, pre. Generator agad, generator lang po. Ayaw ko tayo sa akin, nabot tayo. Generator lang, tra, break loy, push loy, pre, push, back tulak, loy, drog, kaya bante na, sakit, basag. Gago, may likod, pre, likod nyo, puto, ano mo, basag nyo yun, nagibisa. Okay, base po, bubis. Sabi lang ulit, pag-okay na tol. Okay, base, okay na tol. Try yellow. Low hydro po, bilis. Low hydro. Talikod, balik kayo penside. Balik kayo penside. Ubos, side pre. O, balik tayo, low hydro lang. Push ulit kayo, pre. Push ulit sa syndicate na lang, pre. Push po sa syndicate. Kanan nyo, right na lang. Right. Road po. FPS pa. Meron pa FPS, pre. Kanan nyo. Okay, base. Okay, base po. Walang base. Sabi lang ulit pag-gawa na pa. Okay. Base. Pa-BA may up. Yellow. 30 tayo, pre. 30. Akit 30 agad, pre. 30 po. 30 lang, pre. Bilis. 30 lang po. 30 lang, pre. 30 lang po. Trapa right lang, tol. Papray. Yun yung trot. Upper hydro agad, tol. Upper hydro. Ito, tol. Upper hydro. Okay, patay nyo, pre. Syndicate. Tapal yung syndicate, pre. Push agad, tol. Push na. Tusok sa amin, pre. Push agad, tulak. Papray. Patulak, upper hydro. Tulak tayo, loy. Tulak tayo, loy.
oy. Kaya bante. Peso lang, peso. Puso, likod na lang, likod. Pasig na, likod na lang, likod. Episa lang po. Balik, epis po, likod gago na, si puti, pre. Puti work, kay bisa. Ay, magawa na, pre, kay bisa po. Mga bola mo, base, tangin mo talaga ng gunner, oh. Kasi pa rin dito doon madulas. Iinis na yan. Kaya pag okay na yung pre, pag wala mo base, okay na tali. Kita mo yan. C5. Totol, pasipor, pre, pababain nila. Dikitan nyo, tol, pababain nila. Tara, babagit, babagit, pre, baba, wala naman, space. Okay nga na mabili, ginagawa mo, nagpapakit ka lang sa pasabog, pre, babagit, ina. Ubus, pre, ubus, tapal lang, wag ka lang, sipor. Akat, aw na, wala naman kapinsa, agad, akat, push pop. Nagkataboy yan, nasa harap ako. Isa ng dulo, abante, angat, tara, babainin, pre. Babainin, babagit, hawak ni Lisa rito. Babainin po, recoverin, pre. Ako. Inin, ready dikit, pre, galing sipay mo, tapal pa sipay, pre. Tapal sipay, ginatapalan pa, ubus, natapalan pa, pre. Skill, bas na lang, bas. Bas pa, basay, pre. Basay, gibusin mo puti, kanang gras na lang, basgras. So, kuya Lay, no? Basgras, may tol pa sa gilid, pakipasin, pre. Kaya tuloy, ubus, kanan na lang, kanang pa, try. Pag-grass, basgras, pre, kaya niyo pa niyan, pre, base na. Nalo kami, pre. Tatlo naman. Nalo kami, boy. Neso kami Ano, pre? Back side, flashing pa. Wala na, kaya base na. Inubos ni Utusan, par. Base na. Grabe, yung Berto nasa taas na. Kaya magawa na tala, pabuwalang pa base. Wait lang. Okay na, kuya. Red, 35 pas, red. Torty road, dagit, pre, torty road. Torty road po, sakit, pre, hanggang ilalim naman gan. Gitulak po, push, pakalagad. Dinis agad, pre, kaya banda, pag G1 MP naman. G1 MP, pakaliwa, G1 MP side, yung biang cake, pakipansin, pre, oh. Kaya ubus, kaliwa, bas na lang, bas. Bandang bas, left side po, kaliwa, bas po. Pasi, ubus pa dyan, pre. Hello? Uy, bro kayo dyan. Tulis sa pulo. Dun. Pag-labi kayo, ah. Wala na yan. Easy. 8 seconds yan. Renta. Sabi na ulit pag-gawa na pala. Tara, yellow. Target, pre, ang target, Target, ubus agad, bago dumating yung nilikas, pre. Yung target, 30, pre, hanggang pass, pre, sagit, pre. Ayan na yung nalikas, ah. Pagkas pa. Please, sagit na, angat mo, taas. Taas na lang po, abante pa taas, pre, okay, base. Base, sabi lang ulit, pagkawin na tala. Rebot lang mo, sarap na po, base. Rampe, may champo. Sabi pag-okay na tala. Red, papasitubo tayo, pre, pasitubo, walang 30, ah. Pasitubo po, takpa, pasitubo, bilis, pasitubo, pre. Pasa tayo, kulungang side, kulungang side po, pasok dito, pre. Please, pasok kulungang side, pre, pasok sa loob, kulungang side, pre, ah. Pasok po, tapahan nyo, pre, tapal gate, pre, tapal gate, pre, pwede kayo miskin dyan sa gilid, pre. Amo, tara, labas na, guna. Push na, to, labante na, lapit na, puso, gate, pre. Gate po, nag-rest na lang, gate po, tapal na gate, pre, pwede kayo bumalik dito, pre. Balik po, pakulungan side, pre. 35 pa. Pakulungan side, sige, kulungan side muna to, recovering tayo, kulungan side lang po muna, kulungan side. Pakireso po, linis agad, pre, linis agad. Pakal, pre, yung mga niman, mga bagong resto yan, pakil. Dito lang po, kulungan side lang po, bilis. Recover agad, pre, tol, katabi nyo pa, pakil lang ulit. Pakil, pre, gago, audition to, okay, pakil. Audition, pre, pakil, audition po. Okay, pakil yung skirt pa sa gilid. Rep up po, sabi pag okay na ito, rep up lang po, ah. Bundok boy, Legion boy, Bundok, pasi. Pasi, tulak, sagad, pakipush. Kaya bante po, gate, tulak, kaliwa, sagad, po rin, gunner tayo, pre, huwag kayo magtira back, pre, puro push. Mabal tayo, balik po, rep up lang. Recover, reso yung GCL, pre, reso. Sitin nyo to, la, sit kayo, tara, bato. 30 boy, Bato, pre, babawak to ito, bato bypass, ito muna ng harap, pre. Bato po muna, bato, linis pa to. Linis po, tara, pa 30, kakaliwa na pa 30, pre.
pre, labas agad. Tapos po, pakipush agad, abandon na, sakit na. Hello, sakit na po, tulak po, pre, abandon na, tao niya pa sa likod ha. Abandon na, pakipush. Ubus, kanan, pakaliwa na lang, kaliwa. Left side ka po, palip, labas. Labas ay pre, labas, kanan na, patortis, papangin. Bangin, bus na, bagong portal po, peso. O, tapal pa Tiger X, pre, bas. Right side yo, pre, left po, ha. Left side na lang po, kabaling side, kabila na lang, pre, kabila, okay, di. Yun, sustain. Lupit. Base po, sa'yo paggawa ng ito. Huwag lang muna may ihi, pre, para di mag-flash muna. Kami paggawa ng ito. Flash na naman ang kinitoro. Kaya paggawa ng ito lang. Wait lang kuya, wait. Yeah, base naman. Sa'yo paggawa. Yellow. Ito pre, lohay lang po. Ito pre, harap nilang po, pamid pre. Ubos mo lang sa loob, pre. Tapos sa labas ay pamid. O, tara, labas pamid, pre. Labas pamid, pre. Labas pamid, girl, sinigit, pre. Labas pamid. O, likod. Gago, mid, pre. Mid, tayo mo naman po. Yan ang pag-ibig sa design. Ang nasabi ko naman, umiinig agad. Nablas ka naman. Heavy side. Nablas agad. Hindi tayo magawa na talabing na. Ay, putang na sa minute ulit. Mais yung AR, pre. Hindi na flash. Tayo magawa na nakita yan. Wala, okay na, pre. Tara, yellow. Generator muna, makanik, pre. Pag yan muna, please. Ito muna, pre. Lohay. Legion muna. Lohay po, Legion muna, pre. Lohay. Lohay po, Legion muna. Legion. Lohay, drop po. Likod na. Likod na. Galing yellow, pre. Galing yellow natin. Push, galing yellow natin. Give by skill. Kaliwa po. Genside. Cross. Gili po, subos kanan. Kanan mo. Easy yung easy. Give patapal, pre. Patapal. Nawat pa na. Right side. Para na pa kayo, pre. Okay, wala. Hingan na pre, ayos na tayo. Walang tira ba? Tayo pag-gawa ng keto. Mid tayo, mid. Mid po. Ito pre, nukli na pre, hindi ko pinakalabas yan. Meron likod yung pre. Nukli na po. Balik likod pre, likod na, tapal mid pre. Balik na sa mid pre, tapal mid na po, balik, likod, okay, base. Pwede sa amin, yung manila. Pabulang pa, sabi lang na ito. Wait lang. Okay. Tara, red. Pa-hydro tayo. Takbo agad, hydro. Ito, hydro. Tulak agad, bilisan nyo, manilig ko ng pilyo, pre. Labas agad, hydro agad, bilis, para makarap sa likod, hydro agad. Hydro, huwag na kayo mag-walk, pre. O, tapal likod, galing ba to, tapal ba to, uy, balik. O, ito po, bato, pre, bato. Tapal ba to, pre. Tapal ba to, pre. Push nyo, bato. Likod na. Grass na lang po, grass. Kaya pa to. Pasag to, kanan, dito, suka mo XIB. Ubus, pre, ubus. Sige, baba na lang po, bandang baba na lang, pre. Kaya pa. Ubus ang panalo, tara, balik up right, pre. Balik up right. Apray lang, pre. Please, susunod lang, pre. Apray drop po. Yeah, apray drop po to, apray drop. Yeah, apray lang po. Sa'yo paggawa ng kita lang. Gara pa lang po. Na ito. Tara pa. Pagyan. Enen tayo, enen, pre. Enen po, pre. Enen to, clashing enen, pre. Enen to. Kuha enen, pre. Sige nyo, enen. Push yung pre. Hanggang basta, tawid, pre. Tawid sa bas, pre. Sakit po. Tulog grass. Bypass. Rektak ko si bypass. Kaliwa ko si bypass agad. Tapal po. Kaliwa, pre. Tapal po ninyo road. Roadside, pre. Roadside. Meron likod yung tol. Pawat ako yung Yegi. Merong likod pawat yung copy sa bas, tol. Ginawat. O, tapal tayo, pre. Tapal, pre. Ginawat na namin likod, tol. Nawat na namin likod. Pakal yung likod. Ginawat to. Hitar lang likod. Itapal tayo. Kusik. Bypass, tol. Bypass po. Kaliwa kayo road. Push na. Bypass, pre. Pasok na po bypass. Pasok na. Wanted naman. Wanted na ito. Pakapush po.
wanted. Kaya bante. Sige tol, sakit tol. Babante pa. Wanted na lang po. Wanted pa. Kaya pa kayo pakalikod. Pas. Likod yun, pas. Barahin mo pa yan. Birahin mo. Tip yun. Titi, okay, peace. Gagawin yung mga gunner. Yan, Pialin, ba't mo? Gago siya sa akin. Gagawin, disigawan yung mga gunner. Kaya pag okay na ito, larabap lang mo. Sayang. Na-silent si Pialin dun, sayang. May base pa. Sabi pag okay lang po ulit. Marami tayo, mid po, kaliwa mo ng thermalin, tapos babalik tayo pa mid, tara, balik kami, pre, balik pa mid, tulak mid, hanggang diblin po, linis pa, diblin, pre, pre, kaliwa, hanggang naman sininok ako, gago, aligod, pre, mid pa, likod, high train, kap lang sa high train, ang ganda sa inyo, high train, pre, high train po, pakitulak po, high train, pakitulak po, high train, push nyo, gipos pa to, kanan, bandang dibilin po, kita na lang, kita, lalabas dito, nuklin po, kaliwa, lalabas dito, nuklin, left, okay, sabi lang mapagawa na tol. Ano tol, marami tayo. Red po, hydro, Bilis, para babalo ay loy po, trap kami tayo pamid, ngayon na po, mid, kuha mid pre, kuha sindikit tol, kuha agad sindikit, tagay push mid, kaya mag-filter pre, tulak agad, kaya bante po, kuha sindikit pre, meron pa sa mga gilid, papansin mga gilid tol, kayo boss, tulak ko, kaya bante pa, titi pa pre, palit peso lang po, may FPS pa, gate po, hit na po, kaya banat lang po, skill lang po, kaliwa pa, lepa po, left na lang, kaplak. Tuloy nyo sa iyo kay pre, go lang po, babad lang po, meron pa lalabas hydrogen. Okay, Alam nyo na ang sagot kung patalinuhan ng laban, alam nyo isasagot. O diba, alam nilang talagang hindi kinaya ang kalakasang nananalitay sa dugo na pwedeng pag okay na tol, Ipang makapuna sa mga makikinang nila lang na hindi na magkasabay sa kusay na ganon. Ako po hindi umubra, sige po. Mula Hulo hanggang Batanes, Luzon, Visayas, Mindanao, Server X, walang kapares. Nag-iisang pinakamatibay sa kanayan ng patunay. Pero malagit pre, Malabas ang edyo ng mga sungay. Walang makakasabay sa takas ng kaya mga thermal pre, patiin mo na TNT ito muna pre, malilikuran nyo muna tira pre, please pre, malilikuran kayo ng wanted pre, tinagad, luwes na second DB pre, luwes agad pre, bulisan nyo, malilikuran kayo sa lawa pre, sagad kanan pre, pry natin na harap, malilikuran tayo pre, may lawa. Wait lang 5 seconds. Pabox. Girin, lawa. Tara, thermal agad pre, thermal. Tulay po. Okay, tuloy lang pre, walang mababaw, walang susunod sa baba pre. Walang mababa, use range lang po. Okay, use range lang po. Okay, tuloy lang po. Tapal pa pre, lapit, otra baba, tore pre. Babayin nyo, use range po, walang mili. Otra, balik agad tol. Patra, baba ulit, kaliwa pre, yung pre. Yung sorti sa kaliwa, pakiyo boss. Otra, balik na, tuloy, please, may rampage pre. Tuloy lang po. Tapal po. Ginawag po, gitna road pre, gitna po. Tap, okay, base. Pakiyo po sabi pre, mga gunner tol, papansin ako ng tutok tol pa, tutok tayo. Hindi na dapat mga Advantage dito sa base boy patulay. tayo pag okay na tol, harap lang po base. Okay na kayo men. Tara
Tara, lawa, pre, lawa, rekta tuloy, pre, rekta tuloy. Eto, dito lang po, lawag grass pre. Lawag grass po, pakipansin yung mga gilid-gilid, pre, pakipansin yung mga gilid-gilid, ah. Lawag grass po, lawag grass. Oo, taxi grass pa po, kabila po, taxi grass, pre, taxi grass, agad, tawid, oh, thermal lang, ina pa po, thermal, thermal po, may ng base, pre, thermal, abante na po, likod, galing lawa, pre, likod na, balik na po, pre, paling na po, likod, balik po, kaya pa, pre, base na. Bravo tayo, base, sabi lang ulit pag-gawa na tayo. Yari pa lang po, base, sarap lang po, base. Okay na tol. Mid tayo, mid po. Tapos tayo, low resi, pre, low resi, please, low resi po. Low resi, pa second DB tayo, tala, pa second DB, ah. Tara, second DB po, second DB, double time, second DB, pre. Okay, patiin, tulak tiin, bilis, tiin, kaliwa na po, tawid agad, Eman, tawid, kaliwa, baba thermal, pre, baba thermal, pre, kaliwa, grass, agad. Pre, push nyo, prior up tayo, pre, prior up. Harap lang po, okay, kunyo, tuloy. Kanan pa kayo, pa, pre, base na. Basag kayo sa cartel. Ganito kang solid aming gang. Pabulang pa, base, sabi, tagawa na katil. Sarap na po, yung base, sabi. Na, ito. Try yellow tayo, yellow. Follow ramp. Mark, paano ba kumat? Yellow MP. Low ramp, pre. Agad yun. Low MP lang, pre. Yung apat yun lang po, low MP lang. Pati ka ko FM pala. Low MP lang kayo, pre. Low MP lang po. Diyan lang po. Low MP lang po. Baba tayo, lubak, pre. Lubak. Makalig, pre. Lubak po, babagid, lubak to, lubak. Lubak po, sa lubak, pre. Sa lubak po, syugad, lubak. Baba. Wala, huwag na ka mo pa kaliwa, uy. Diretso sa road, pre. Bakit kumakaliwa pa kayo? Diretso sa road. Uy, diretso agad, pre. Huwag na kayo kumukul pa, pre. Nang debate pa kayo, eh. Okay, ina. O, tara ba tayo na MP, pre. Balik ko MP, pre. Road, pre. Puro road tayo lagi, pre. Hindi na kayo kumukul pa, pre. Eh, tulak Epen, pre. Tulak Epen, pre. Push nyo. Tulak Epen. Buka, pre. Maluwag yung kaliwa. Huwag yung magpatak, pre. Maluwag yung kaliwa, eh. Sagad pa. Wanted pa po. Ikunyo pa, bikot na po. Bikot na po, sakit nyo, bigot, pre. Right. Right pa po, kanan, pre. Kanan. Pakanan nyo, pre. Right nyo, kaya nyo pa dyan, pre. Base na. Okay, base po. Ay, sutok tayo, pre. Yung mga hitter dyan, tol. Hindi kayo nakakatay yata. Okay, base. Huwag yun nang bebait, pre. Patiin gunner, tol. Pasok kayo, pre. Ang pangatong wave nyo kanina sa labak. Buntik pa kayo. Okay na, tol. Wait lang. Tara, yellow. Pagyan tayo, pre. Pagyan. Tulak generator, pre. Payanin na. Sagad enin, pre. Ngayon na po. Enin, pre. Kaliwa agad po. Sagad, pre. Tawid agad kaliwa, pre. Tawid agad kaliwa. Pre. Tawid na. Pasag na. Kaliwa, XSIB. Tulak agad, pre. Tingnan nyo, nakikita yung circuit, pre. Enin pa. Tulak pa, enin, pre. Tulak. Ginawat pa to. Push nyo. Nawat. Hitter lang po. Ay, hitter, pre. Hitter lang po. Likod, pre. Likod ko yung hack. Magtitikitan, pre. Di namin masutukan na. Rebap. Utang na nyo, marunong pa lang kayo mag-run. Rebap. Ramp siya po. Sabi pag-gawa ng kito lang. Okay na, tol. Get na lit. Loy. Kanan. Push kanan, pre. Kanan nyo. Sagad nyo. Pasagulit to. Push nyo kanan. Tusok po siya, man. Tusok. Sagad nyo, pre. Sagad. O, tara, balik ulit. Balik, pre. Dito tayo. Rebap. Bilis, balik, pre. Tapalit, Loy. Kanan. Wala magkatago sa grass, oy. Push nyo. Sagad. Tawid, Loy. Tatawid po, Loy, pre. Tawid. Gibus to mo sa kanan. Right. Road. Sagad. Push. Pakipush, pre. Abante. Gibus agad to, pre. Likod nila. Ako, panalo pa kami. Yan pa, pre. Bus. Utang na mo, pre. Pingin na lang. Ang run yan. Likod na ako nun. Base na po. Saya pag-gawa na, tol. Damay lang ako. Okay na, tol. Tara, yellow. Tara, generator. Generator.
Generator lang pre, generator lang. Bilisan nyo, may sindiki sa likod. Generator lang po ah. Generator lang pre, wala mo nang tatawid ang eneng tsaka Loy. Wala mo nang tatawid pre, walang tatawid. Tara, push natin Loy pre, push natin Loy. Naunahan na to. Push agad pre, push agad. Naunahan namin. Kanan. Right to left. Isa agad dulo. Right to left. Left na lang po, left. Ubos. Makulit. Tang na, Mr. Long Tom. Kebal tayo, generator. Generator po. Okay na. Generator lang pa pre. Dito lang. Walang mag-iinim pre. Uy, alis dyan pre. May papapa dyan. C4. May papapa dyan. C4, uy. C4. Please. Tapa lang po. Dito lang po. Bas. O tingin likod. C4. Balik C4. Balik. Kanan kayo pre. Kanan. Wala magka-grass pre. Right mo lahat. Right. Angat. Pre. So nice pre. Kahit kuha kanan. Ayan, push. Sagad. Gago, 3 points ni Jerome yan, pre. Amande. Basag. Ubos. Babae na. Ang ina mo, Jerome, ha. Kinachat mo. Babae na, pre. Enen po. Gera pa po, enen lang. Tipor. Lapit ulit. Tapal pa, pre. Merong mid. Meron pa mid, peso lang, ha. Meron pa mid, peso lang. Peso lang po. Tapal pa. Kaliwa. Bubutos mid, pre. Kaliwa. Kaliwa. Hindi kaya pa. Mas kaliwa left yung pre. Road po. Pengin na mo, Mimas. Tangin na mo, Ibisa. Kaya. Bagal yung Bagal pre, wala. Wala pa base sabi pag-awa na pala. lala. Trap lang pa base pre. Nagkagawan mo yung gunner, gago. Okay na ito. Okay na kuya. Arat, yellow. Generator agad. Pre, generator po. Bilis to lang. Double time tayo pre, generator. Pakil na yung pre, yung katabi nyo yung dyan at saka yung barcode. Kaya generator po. Bilis, bago tayo sundan pre. Trap, painin. Tawid agad pre, sarod pre, bago tayo sundan pre. Tawid. Recover. Diyan lang po, walang mag-enin pre, recover lang po. Dito lang po pre, lagpasan po ng generator. Record ko lang po. Likod, enin. Kinatapalan to, push yung pre, push yung enin. Balik generator, tackle generator. Tapakan na awat si Nil pre. Loy yata, crashing ata pre. Loy, crashing Loy. Loy po, dito to ni Loy po. Crashing ka pre, Loy. Push, nagangipin, sakit. Kanan pa. Deportalan side pa. Likod na, babal tayo upper right, bypass pre, please bypass pre. Bypass po. Tapos wanted naman. Likod nyo. Tara, baba ulit Loy pre, tara, Loy na. Loy, balik upper right ulit, balik, awat na. Balik, taas. Taas po. Upper lang tol. Tara, baba na, crashing na pa. Pepen. Tara, baba Pepen pre, rampage na to, baba Pepen. Okay, baba po Pepen pre, baba. Online palilikod pre, pilyo pa, bumalik, pilyo, bumalik pre. Pilyo po, likod nyo, kanya pa yan pre, base na. Kaya pa pre, base. Puta ko naglabis, alin gago. Ang ina ka, palisay ka dyan, pero 160 ah. Base tayo pre, base. Base pa. Kulit mo tanggol. Matanggal na. Base pa. Basi pa rin nun kuya. Base pa. Hold on po. Okay, sorry. T5 tayo po. Blue. Tara, baba tayo penin. Red agad ko lalaro pag double time lagi ah. Ito pre, galing mid. Katapalan pre, galing mid. Push nyo. Push agad. Generator na lang po. O, likod. Galing C4 pre, likod. Gagawin generator pa. Kaya palit na lang. Sandwich kayo ito. Kaya base. Kaya base naman. Mabulang pa base. Ay, pag-away na tayo. Hold lang po base. Sabi pag-away na lang pre. Okay na. Yellow. Torch agad pre, 30. Akatagid 30 po, akatagid pre. Sa lubang, skill agad pre, ready right. Skill agad, skill. Skill po agad pre, angat na. Angat po. Linis agad pre, ahon po. Trap, upper hydro. Running backs po, upper hydro. Yeah, upper hydro lang po. Dito tayo pre, dalihan nyo. Tickets niya, Dalihan nyo, meron bato pre, tapalikod bato. Tapalikod pre, tapalikod bato. Yung tapal po, ginatapalan pre, natapalan. Push na. Pwede sa push pre, pwede sa push. Ito lang po, sagad. Tara, balik.
Balik po. Ay, likod niyo. Push nyo. Wala nyo may wanted pre, maybe tayo. Push nyo. Bakal, pa-pray. Tulak po. Abante lang po. Okay, base. Paul kasi, tumatrash takbo na yung Jerome eh. Ang lala. Okay, base po. Yan, pabola mo. Sila Mr. Long Bambira. Pabola mo, base pre. Okay na kayo, tol. Yellow. Lohay pre, lohay po. Wala mag-bypass. Lohay po. Lohay po, rekta pre. Ngina po, rapay. Sabi sa legion. Upper hydro po, linis, upper hydro pre. Upper hydro, linis, upper hydro tol. Upper hydro lang. Kaya upper hydro lang tol, upper hydro lang tol. Likod, galing lohay pre, galing lohay. Galing lohay, pogi, pawat, galing lohay pre. Likod, kinawat pa, nawat. Gagawin ko, FPS lang po, FPS. FPS po, pre, FPS lang, FPS po, kaya nyo pa dyan, pre. Okay, 5 seconds na. Base mo. Sabi lang ulit pagawa naman, pre. Base ako. Okay na, tol. Tara, yellow. Rekta lohay po, tapos upper hydro agad, ah. Tara, upper hydro. Generator tayo. Generator. Tingin na good, pre, ah. O, lohay. Likod na. Lohay lang po, pre. Lohay lang. Tara, upper hydro na. Mag-abot na, pre. Kitapan po, tapos kaliwa. Kunahin nyo muna yung pitching, manipis muna, pre. O, kanan na. Papato na. Tulak pa to. Sagad. Pakipush. Sagad niya, pre, hanggang pa to. Sige, tulak pa. Sindikit pa. Abangan din nyo. Tulak tayo, pre, bago malikuran. Angat nyo. Abante. Okay, base. Kawawa dun sa may gamit na Astar. Hindi pinatayan. Kawawi. Ay, pagawa na pala. Wala nga naman, pwede na dagdag. Ay, pagawa na to, arap lang po. Okay na, tol. May nadisi sa Yellow. Lohay po, pre. Lohay po, lohay. Generator po. Traba tayo, pepen. Yan po, balik, pre. Generator lang. Generator, pre. Tawid. Generator, pre, tawid. Tawid ka bilang side, O, tingin lohay, na. Likod na. Push po, lohay, pre. Push lohay, kanan. Push kanan, pre, paloy. Push kanan. Right. Sagad. Basag na. Abante na. Kaliwa na. Tusukay mo to. Rebat po. Rebat po. Lohay lang po, pre. Lohay lang. Uy, wag ko na kayo mga pre. Trangat top Pedro. Guna. Papakal pre. Papato. Sorry. Papato pre. Kakanan. Papato. Di papato pre. Papato. Putong luto. Push pre. Kanan. Go tayo. May pokang ina ko. Dalawang bang dumating dito ulit. Okay, base po. Wala mo base. Sabi lang kulit paggawa na tala. Wait lang, yaha. Patay ko Ang lang. ganda mo ba? Gumitamain na flash. Tangan mo lang. Hindi na mo base, pre. Marami pa kami sa copyright. Marami pa. Marami pa kami sa Peraya. Yellow. Lohay pa. Lohay. Upper hydro kita. Trap. TD. Sige, kuha Upper hydro. TD. Kayo to. Saglit lang. Agad hanggang bakal, pre. Angat nyo hanggang bakal, pre. Abante hanggang bakal. Meron likod nyo. Papansin likod, pre. Buwang ko tugulan mo ng ungkul. O, sige, takbal pa. Kaliwa pa, pre. Kaliwa po. Okay, base. Tol, yung mga shaman sa kanito, huwag kayo puro race. Gago. Nagtira kayo sa likod ng extreme na yung pinapansin. Okay, base po. Huwag kayo mag-race. Gusto kayo, dude. Kaya paggawa ng tala. Nagpapanalo kayo. Tara tayo, red. Papasin mo na, pre. Papas tubo. Pass tubo, bilis. Pass tubo lang, huy. Bakit mo mabalik pa kasi? Astarot. Pass tubo lang, tol. Huwag nyo nang pilipin pabalik, pre. Pabalik, pre. O, tara, balik. Ito, pasi, pre. Pasi pa 30, pre. Push. Pakipush. Sagad. Balik na tapalan nila, Jerome. Kanan kayo, kanan. Right ka, pre. Right to left. Okay, push po. Kaliwa na lang po, kaliwa. Left. Pares, yung uni. Nice. Kaliwa. Yung uni, pre. Pakila ko, i-eman katabi mo. Reso kahit di ka party, pre.
Okay na, tol. Rebap lang po. Okay na, tol. Trap, right tayo, trap, right. Babato. Paparay. Aparay. Uy, ba't bumababa dyan? Upright. Huwag ka na mag-space. Tulak po. Huwag mo lang. Aparay lang. Aparay lang po. Tara, babaloy, pre. Paipin, tol. Babagit, paipin, pre. Kuha, kanan. Papansin mga gilid. Push. Okay, pakipush, paportalan yellow, pre. Palit peso lang po sa syndicate, pre. O, tapan na sa kanan, pre. Tapan sa kanan. Road. Tapan sa road, pre. Road side nyo. Okay, push nyo. Right. Paipin na lang. Paipin na po. Right. Paipin na po. Bandang kanan nyo, pre. Bandang kanan. Eh, kanan pa po. Kanan. Skill lang po. Ituloy nyo, pre. Tuloy. Skill po. Kanan pa. Right. Eh, tuloy nyo, pre. Tuloy. Kaya pa, pre. Base na. Nanganguso si Alain, nasubsob eh. Ilang kills ka na, kuya? Ilang kills ka na yan? Ayaw magawa na, pre. Pag walang mabay. Marot na maglaro eh. Ayaw magawa na, tol. Okay na, tol. Ay, patrol tayo, pre. 30 po, pre. Ito, 30. Face side, pre. Kita nyo ganito, face side po. Yung mark pre, ano sana? Face side, pre. Face side. Uy, sabi ko, pre. Balik 30, pre. Ito, pre. DGO, Demigans, pre. Dapat Demigans, pre. Dapat. Sige, ilalim pa ng manggan. Palinis. Palinis, pre. So, 30 road pa. High pass, hindi yun. Okay, 30 road pa. Pasi, pre. Tulak pasi. Abante pasi. Please. Pasi. Kanan lang, grass. Kanan. Pag-grass, pre. Sige, ubos. Kanan nyo. Okay, basag. Okay, PS pa po. Galing bangin. PS pa po. Galing bangin. Kanan nyo. Right. Okay, base. Sa militas ng boy. Nanganguso yun, yan. Ay, magawa na, pre. Ay, magawa na. Wala mabisa. Sarap. Wait lang, kuya. Sarap. Wait lang. Okay na, tol. Okay na yan. Ay, yellow. Big bot tayo, pre. Big bot. Open buy, pre. Open buy po. Trang tayo, pass cross, pre. Angkat pass cross, pre. Kaya pakagit pass cross. Ako tagit pass cross. Padobal tayo mo ko, Kuya Josh. Padobal tayo masyaman mo kayo mag-kaya lagi, oh. Okay, base. Galing. Ayan, si Alain, try mo. Puking ina mo. Agoy. Sabi pag okay na tala. Okay na, guys. Padobal tayo lagi, Kuya. Padobal. Tayo pag okay na po. Yellow. Yellow po. Big bot agad ito. Open buy, pre. Lalim open buy, oh. Open buy po. Bilis. Open buy, pre. Baka makat pa kayo ng mga tumagilid sa kanila, pre. Ito, pre. Push na po. Angat na. Bilis agad yung pre. Kaya wante pa ng pasi, pre. Kampasi. Tulak pa pasi, pre. Pasi. Pasi po. Ang bante pasi. Kaliwa. Torti road tayo, pre. Pasi tubo. Kanan. Pasi tubo muna. Yung mga kula muna, pre. Yung mga red na po. Yung mga red. Kanan yung pasi tubo. Tuloy mo kay Jello. Right. Right side po. Pakanan. Kaya pakanan, pre. Okay, right. Kaya pa, pre. Mix. Bago. Good mo dyan, kuya. Puking ina mo. Sige. Sa gilid mo, kuya. Yun lang. Okay, base lang po. Kapapatay lang, kuya. Yarap lang. Sabi lang ulit pag-okay na to. Tara, yellow. Low hydro tayo, pare. Low hydro. Paparay po. Paparay to, laparay. Dream. Apply lang, pre. Uy, apply lang. Pre, bato na. Bato. Pa-torty road, direct ka torty road, pre. Meron pa pasi, ah. Meron pa pong pasi, pre. Bante po agad, pre. Bante sa gitna. Push na. Labas sa pool. Maluwag na yung kaliwa, pre. Maluwag na pa yung kaliwa, pre. Pre, maluwag yung kaliwa. O, kanan na. Torty na. Kanan na po, torty. Kaya taktak pa torty, pre. Taktak pa torty. Kanan. Kaya bara lang, kuya. Kanan nyo. Right. Ubus. Gago. Ubus. Torty road. Ubus, pre. Ubus. Torty road. Kaya pakil. Kaya pa ilalim pa ng manggahan, pre. Ilalim ng manggahan. Bagong portal, pre. Ilalim pa ng manggahan. Grass.
Pwede kayo bumalik dito, pre. Panalo kami, ha. Ituloy nyo, tuloy. O, kartos na bagong portal, pre. Kartos na po, bagong portal. Taparan nyo, pre. Taparan nyo. Magbabato yan. Tapal po tayo, malilikuran yan. Taparan nyo lang, pre. Tapal. Tapal po. Likod nyo. Likod pa po, likod kita lang tayo, pre. Bato side lang po. Likod. Bato. Panalo pa, pre. Base na. Hindi, wala akong dadaanan. Ay, pag-gawa ng keto. Okay, base mo. Sabi lang ulit pag-gawa na, pre. Okay na. Tara, red. Papasit tubo, pre. Papasit tubo. Nga na po, red. Papasit tubo, tol. Pasit tubo, tol. Takbo, pasit tubo. Pasit tubo po. Tara, tulak. Pasit, pre. Papasit. Pa-30, pre. Tulak, pa-30, pre. Dali, babagat. Bago tayo malikuran, babagat. Babagat. Likod. Galing pasit na. Balik na pasit. Balik pasit na, pre. Gilan, pre. Maluwag yung kanan nyo, pre. Maluwag yung kanan nyo. Ubus po. Likod na lang. Pas. Likod na lang po. Likod. Balik po. Okay, base. Nalaglag na naman tanggol mo. Wala mabase. Sabi lang ng pagkawan pa. Hindi pa po wala mabase. Wala mabase. Sarap kami ng po. Okay na. Blue tayo, sipa. Blue po, blue. Babagad QC, pre. QC. Bilis. Pasok agad QC, pre. QC mismo, pre. QC mismo. Pasok po agad, pre. Ubos pa, titi pa, pre. Titi pa po. Huwag yung pasukin niya. Ilalim ang pilit, pre. Huwag yung pasukin niyan, pre. QC lang pa tayo, pre. QC lang po, tol. QC lang po tayo. QC, tol. QC. Tapa lang po, QC, pre. QC lang. O, likod nyo. Galing QC gate mismo, QC gate, pre. QC gate, lapit. QC gate po, lapit po. Pa-QC gate. Lagi pa, pre. Okay, base na. QC nga lang, kahit yan. Sabi magawa natin. Okay na, men. Kasi pag walang tao. Okay, base na. Okay, wait ba? Gawin ko talaga lang mag-aarti na itong mga Kaya nakakita tayo yan, boy. Okay na kami, kuya. Tara, QC, pre. Labas agad dito, pre. Babagad, QC, tol. QC, linis agad, tol. Kalawakan na. Linis pa agad, kalawakan, pre. Bante hanggang QC gate po. Push nyo, pre. Hanggang QC gate po. Sige, bante, QC gate. Kaya angat, C6 po. Tapos C6, pre. Pasok tayo C5, pre. Pa C5. Angat tayo C5. Angat C5. Angat agad C5 po. Uy, bilis C5, tol. Bababa C6, tol. Baba C6. Apex na, kuya. C6 lang po. Tapal tayo, pre. Tapal lang. Grasang. Grasang po. Tapal lang po. Tapal, pre. Angat tayo pa C5 na. Pa C5 na lang. Angat pa pa C5. Tapal pa. Ashira pa po. Ashira po sa may butas, tol. Butas, gate po. Kaya pa dyan, pre. Base na. Diba, wala mo. Base. Sabi lang ulit paggawa ng palo. Kawa na ito. Ginawa ko lang user to. Kawa na, men. Tara, yellow tayo. Yellow po. Tara, dyan, pre. Pa dyan. Yan na pa. Pa dyan. Kasi sa akin QC. Enin, tol. Dashing enin. Pumabay ka kasi ng portal. Payanin, pre. Payanin. Tapalenin, pre. Tapalenin. Tapal lang po. Wala akong pinapatawid ng basoy. Pre. Tapal po. Tapal lang, pre. Tapal po. Tapal lang, pre. Gipos to. Tapal lang po. Wala akong pinapapush, pre. Tapal po. Pakikil yung mga malapit, pre. Pati isa ko, kuya. Tapal po. Gipos po. Tapal lang po. Gipos siya. Pwede natin push, pre. Papas. Pwede push, papas, pre. Pwede na po sa push, papas. Pwede push bus po, bus. Kaya agad na po ng bus, pre, bus. Hello, bus po, mid, galing in, natapalan pa to, enin, pre. Uy, galaw kayo, natapalan pa, enin, pre, skill kayo. Enin po, skill, enin. Natapalan pa, right na lang, right. Right side po, palagan mo kuya, Jess. Palag lang po, palag, skill lang, okay, base. Base. Sarap lang, base. Saya paggawa na to.
Oras po yan. Oras. Oh, na tol. Blue tayo, blue, C5. Pagito tayo, pre, pagito, panok, kaya na pa, panok, pre, panok. Panok agad, pre, panok, pre, panok, pasok, panok, pre. Q sigit agad, Q sigit, pre, Q sigit, oh, D, dead, pre, G1, dead, kanan nyo, kanan, right. Ito, bandang G1, kanan, po, pakanan, pre, pakanan. Angat nyo, right, G1. Okay, bisa. Yes! Fuck you, bitch! Nabi pag-gawa na ito, lagay, bisa mo. Nakapastikot yung Archer. Sabi lang ulit pag-gawa na to, la. Dragon, yellow tayo, yellow. Penen tayo, pre, penen. Penen pa, penen, tol, penen. Penen pa, penen, pre, penen. Penen pa, penen, tol, penen. Enen po, enen agad, tol, drop po, enen, pre, enen lang, galing mid, tapal mid, pre, tapal, lapit po. Maluwag yung kanan, pre, maluwag yung kanan, tak na, pre, maluwag yung kanan. Maluwag yung kanan, pre, maluwag yung kanan, game, push back. Push yun na, hita na lang po, push yung reso, agad, tol, reso, chaman, tusok, tulog yung magreso. Tusok muna, pre, tusok, para di makakalaban, pre. Ubos, ubos, Rebap po, okay, natatanga tayo, sipar, pre, pasipar, nga na po, notan na po. Sipar, pre, sipar, angat, sipar po, panok muna po, C5 po. Linis C5, pre, na shoot on. Tugo. Ano ba yan?